иң ҙур хазинаһы. Туған телде уҡытыу иң беренсе нәүбәттә, әлбиттә, башҡорт теле уҡытыусылары иңдәренә төшә. Дәрес, ҡыҙыҡһыныусанлыҡ һәм әхлаҡый инаныуҙар факелын тоҡандырыусы осҡон, тигән Василий Александрович Сухомлинский. Башҡорт теле дәрестәрендә ошо осҡондо ҡайһылай итеп тоҡандырырға, балаларҙа телгә ҡарата һөйөү, ҡыҙыҡһындырыу тәрбиәләүҙә, дәрестә ғәжәпләнеү, һоҡланыу тойғолары уятыуҙа заманса технологиялар ҡулланыу тураһында һүҙҙәр инде күптән бара. Бөгөнгө көн шарттарында беҙгә уларҙың дистанцион формаларын ғына ҡулланырға ҡала. Радий Фәритович, Айбулат Вәкилевич тәҡдиме буйынса әйтелгән өс юлдың икәүһен, онлайн дәрестәр һәм электрон кейстар ярҙамында уҡытыуҙы ҡулай тапты гимназияла. Уларҙы беҙ Zoom, Мин класс йәки Я класс платформаларында башҡарабыҙ. Башҡорт телен уҡытыуҙы был платформаларҙа түбәндәгесә тормошҡа ашырам мин. Уҡыусылар конференцияға инә башланылар. Хәйерле көн, уҡыусылар! Һаумыһығыҙ! Эште дауам итәбеҙ. Әйҙәң, беҙ һеҙҙең менән хәҙер әҙерләнгән презентацияны ҡарайбыҙ. Сәғит Ағыштың тормош юлы буйынса, ижады буйынса эшләнгән презентация. Бына тыуған, үлгән йылдары беҙгә күренә бит. 1905-1973 йылдар. Бына уның хикәйәләре. Демонстрация экраны ҡуям мин һеҙгә. Бына документта беҙҙең бирелгән өс һөйләм. Тышта матур яҙ сәскә ата, ағастар беренсе йәм-йәшел япраҡтарын яра, схемаларын төҙөйбөҙ. Беренсеһенең схемаһын төҙөй Элина. Һөйләмдәр бар алдығыҙҙа бит. Мин яңынан керәм, таҡтаны асам. Элина һыҙа башлаған, әйҙә рәхим ит. Ағастар өйә, беренсе йәм-йәшел аныҡлаусы. Беренсе йәм-йәшел аныҡлаусы, йә. Япраҡтарын тултырыусы. Ә һин икенсе һөйләмгә киттеңме, ярай? Угу. Яра хәбәр һәм нөктәһен ҡуябыҙ инде һөйләмдең аҙаҡта. Нөктә. Был да файл. Интернет селтәренән видео ҡарап үтәбеҙ. Башҡортостан тураһында видео. Ҡусылар, икенсе һөйләмде ҡарар өсөн яңынан инәбеҙ. Мин класстағы нигә ҡарайбыҙ? Эшкә, эш төрөнә. Икенсе һөйләмде беҙҙең эшләй Зарина, әйҙә рәхим итегеҙ. Тормош юлы һин теләгәнсә туп-тура ғына һыҙылып ятмай икән шул. Баш һөйләм Тормош юлы туп-тура ғына һыҙылып ятмай икән шул. Нисек һин теләгәнсә эйәрсән, рәүеш эйәрсән. Һөйләм. Һөйләм. Афарин. Так, хәҙер һеҙҙең менән туҡтатып торабыҙ ҙа, таҡтаға инәбеҙ ҙә схеманы һыҙабыҙ. Йәйәләр, баш һөйләмнән башлайбыҙ. Афарин. Күп нөктә, өтөр һәм башлана эйәрсән һөйләм. Афарин. Гәнсә. Бәйләүсе сара был осраҡта беҙҙең ялғау бит. Күп нөктәләр Түңәрәк йәйәләр ҡуйылмай. ябыла. Афарин. Күп нөктә. Ике кеше Баш бергә һөйләм ябылмай. бөтә һәм нөктә ҡуйыла. Ярай, уҡыусылар, дәрес шуның менән тамам. Ҡатнашыуығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Эштәрҙе я класстан өй эше эшләрһегеҙ ҡуйылған ваҡыты буйынса. Әлегә киләһе осрашыуға тиклем һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Быларҙан тыш, уҡыусыларҙың электрон адрестары, WhatsApp, Skype та ярҙамға килә. Күреүегеҙсә, хөрмәтле коллегалар, бына тигән ҡыҙыҡлы, мауыҡтырғыс дәрестәр, файҙалы дәрестәр үткәрергә мөмкин. Ижади уңыштар һеҙгә!